Tout en tulle, légère et féroce, un grand peigne, mordant ses grains d'or faux et d'un air délicat, du revers de sa main portant sur un grand plat la tête de Pierrot, dont le front troué saigne. Elle apparaît dans l'ombre au pied de l'opéra, très blanche, et se tournant dans ce jeu étoilé de paillons vers la tête horrible et mutilée, ébauche sur sa lèvre un rire scélérat. La tête blême et veuve, avec ses larges plaies, à la tempe et ses yeux rivulsés, dont deux tais, sans les mornes regards, apporname un louis d'or. Un louis. Et sous son fin maillot, taché de boue et de sang, Salomé, fille et sœur de la mort, réelle humanité, que ce louis d'or bafoue. Paris à l'hiver, le soir, au fond du brouillard sale, où le gaz allumé fait autant de points rouges, maigre la gorge forte avec des grands yeux fous, resplendit la misère, et taillir spectrale. Ses bras nus sont bleuis de baisers et de coups, et tandis qu'elle étrangle un affreux chant qui râle, sous sa jupe de gaz enroulée en spirale, elle montre aux passants ses cuisses et ses genoux. Le phare s'écaille et coule aux deux coins de ses lèvres, et, sous le froid qui mord, grelottante de fièvre, elle essuie en pleurant son épaule en sueur. Ses pieds gonflés et gros tombent sans cadence. Et, sous le jablocoff à la blême lueur, le clubman applaudit la volupté qui danse. Morée, sous les flocons de givre, les baisers lunaires de la nuit, où fuyaient des quais ouatés de blanc, frêle, à peine esquissée en un contour tremblant, elle dansait dans l'ombre au pied d'un réverbère, tout en gaze d'argent, si blême et si légère, qu'on eût dit de la neige animée en tombant, et qui dansait pour plaire à l'enfant sur un banc, oublié dans ce coin de Paris solitaire. Le nourrisson, pauvre être aux lèvres violettes, râlait quand l'ayant pris entre ses mains squelettes, la danseuse chanta. Do, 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 l'enfant dort. Et dans cette berceuse aveugle et sans prunelle, pâle, ayant reconnu la nourrice éternelle, je saluai très bas la danseuse, la mort. Hérodias, portant dans ses bras nus, comme un sanglant trophée, une tête de femme aux yeux blancs et collés, flambit lui au milieu des gommes assemblées, le duc Hérodias, atroce coryphée. Sous de faux cheveux roux, de rubis constellés, il danse en tutu rose un pas troublant de fée, applaudi dans la tour heureuse et bien coiffée, des banquiers délicats et des ducs épinglés. Or, tandis qu'il triomphe au bruit rageur du sistre, dans Paris qui s'amuse, une ville sinistre transparaît lentement sous les lustres en feu. Jérusalem est phare, monument boueux, cité de pharisiens, changé en fils de Chistre, où le temple est à vendre aux vices qui sont dieux.